Hey guys, today you're going to learn the alphabet in Spanish, which is called el alfabeto. So let's start. Comencemos. A. A. Avión. Plane. B. B. Barco. Boat. C. C. Casa. House. D. D. Dinero. Money. E. E. Estrella. Star. F. F. Familia. Family. G. G. Guitarra. Guitar. H. H. Helado. Ice cream. I. I. Isla. Island. J. J. Joya. Jewel. K. K. Koala. Koala. L. L. Libro. Book. M. M. Mano. Hand. N. N. Niño. Boy. Ñ. Ñ. Piña. Pineapple. O. O. Ojo. I. P. P. Perro. Dog. Q. Q. Queso. Cheese. R. R. Reloj. Clock. S. S. Sol. Sun. T. T. Tren. Train. U. U. Universo. Universe. V. V. Vela. Candle. W. W. Kiwi. Kiwi. X. X. Taxi. Taxi. Y. Y. Yema. Yolk. Z. Z. Zapato. Shoe.